Россияның иң орта тархын науказы Хакас чирінде тӧстелгенін амды прайзы даа пілче. Че анзы ноға даа пісті пірдее ӧріндірбинче. Улуғларыбыстың сырыттары, хумартхылары чылдаң чылға ӱреп ле одырчалар. Археологтар сайылчатхан алай чох иділчеткен кӱргеннерні хазып, хай пірее ис-пайыбысты чон алнына сығар пирчелер. Че ізі чох чітчеткеннерні орта пірдеезі чоохтап полбинча. Аннаңар даа республиканың ӱлгӱлері 2022 чылны археология чылы тіп чарлабысханы уғаа тузында пол парыбысхан. Сағынчам, уғаа чахсы чарадығ. Мындағы чуртапчатхан кізілер пілчелер. Мында кӧп кӱргеннер, тастар, паза тағларда тастар даа, хоостар, пічіктер пазыл парған. Піс кӧнік парғабыс ол ниме. Че кізі хаҷанох мында чуртапча. И кӧп ниме, ол и кӱргеннерні алза, паза тастарны, олар уже чоғыллар. Олар даа хайди-да, ну, тепсепскеннер бе, маллар оларны, значит, это, тепсепче. А ол уғаа историяға кирек. Иди Доможаковтың адынаң национальный библиотеказар танығлығ чылны азарға хазнаның ӱс ӧӧн академический институдының учёныйлары кил парғаннар. Ол Санкт-Петербург, Москва паза Новосибирск. Тыва, Алтай республикалары, Хызылчар паза Алтай крайлары пу чыылығда онлайнна араласханнар. Ӧӧркі ӱлгӱлер пісті нимес албазалар даа, Россияның тархын науказы Хакасиядаң пасталғанын хыйа тастап полбинчалар. Хакас чонның тархыны палеолиттең пасти пӱӱнгі кӱнге теере салыл парған. Мында пір орында хумартхы тастар, кӱргеннер, сівелер, хайалардағы хоостар, тимір анаҷаң рудниктер паза пурунғы кізілер чуртаан орыннар ӱсті-ӱстӱне чахталып хайрыл халғаннар. Аймах чоннар пірігіп, пір тіл паза культура тӧстеп, тиксі телекейге тарааннар. Паза Хакасия Россия пірігіп, ағаа 1 миллион квадратный метр чир хос пирген. Сағамғы Томск, Новосибирск, Кемерово областьтары, Алтайның Хызылчар крайлары прай пістің чирлерге кіргеннер. Анзы Карл Готлиб Мессершмидттің істезіглерінде прай пазыл парған. Пӱӱн пастағызын анзы пу археология памятниктер хайди хайраллиры, пастағы сурығ. Ікінҷізі, ну, кӧріл парған улуғ пу. Че пір чылға программа алып парған, я. Хайдағ тоғыстар апарарға. Пастағызын ол пілістіг арачыланысхандағы тоғыстарын апарарға. Хайда сайбалчатхан памятниктер, я, археология памятниктері, оларды хайди алып халарға, істезібізерге оларды прайзын, ӱгрен саларға, ну, наука хозым ит саларға, я. Паза чал тоозылча улуғ наука-практикалығ конференция иртір. Хомзынысха, хакас чоны позы даа тархын пілбинче, уламох ӧбекелерібістің сӧӧктерін, хумартхыларын хайраллап полбинчабыс. Пу хомзыныстығ кирекке хайығ салып, чыылығның араласчылары пос устаныстарының паза муниципальный пітістернің пастарын тархын сурығларын пӧгеріне хайди даа тартарға чаратханнар. Пу тӧл чахсы оңнабинча, хайди поларға мында. Ниме чарапча идерге, ниме чарадылбинча идерге, маллар мында, ам фермерлер пістің ол курганнарның хоостыра пірее дее сиден турғыс салчалар. Ноға андағ ниме полча? Мин сағынчам, кізілер пілбинчелер, оңарылбинчалар, хайди орта поларға, хайраллирға. Мин сағынчам, мында пірее памятка кирек, аалларда, сельсоветтерде, ну, чтобы прай олаңай чон пілген, хайди поларға мындағ ниме тоғас парза. Хумартхыларны хайраллиры паза оларны санға алары ол уғаа хорадығлығ кирек. Аннаңар даа кӧп сурығлар пӧгілбин халчалар. Ахча чох сыныхтағлар иртірчеткен хазна учреждениелері дее артылчатхан тоғыстарға сыданминчалар. Учёныйларның кӧрізінең, Хакас чиріндегі кӱргеннернің кӧбізі археологтарның хайиина ам даа кірбееннер. Оларның саны 30 муңа читчетсе дее, хайзы орыннарзар кізі табыны ам даа паспаан. Республикада аймах пӱдіріглер парчатханда, кӧс анаҷаң наа разрезтер азылчатханда, істезігліг тоғыстарына уламох алғыдардаңар сурығ кӧдірілче. Сайылчатхан кӱргеннерге чарыдып тізең, чоннар аразындағы конференция даа иртірерге киректелче. Прай пу чӱрек ағыртчатхан сурығлар археология чылы чарыл парғанда уламох хатығ турғызылдылар. Альберт Колумаев, Антон Новожилов, хабарларға.